A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur kehadrat Ilahi kerana kita diberi kesempatan untuk berjumpa lagi dalam siri sembang petang kita. Semalam kita tak sempat bersembang kerana ada tamu dan hari ini kita mencuba semampu mungkin. Okey. Syukur alhamdulillah, kita ungkapkan alhamdulillahirabbil alamin sebagai tanda syukur kita sebagai hamba Allah dan segala puji hanya bagi Allah. Kemudian kita mengangkatkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebagai satu daripada ruang dan kesempatan untuk kita merasa bahawa kita benar-benar berusaha untuk menjadi pengikut Rasulullah yang benar-benar dicintai dan diingati. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan untuk berjumpa dengan baginda dan mendapat syafaatnya insya-Allah. Jadi terima kasih pada semua ahli sembang petang yang sempat hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Maka kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat, kita semalam masih lagi bercerita ataupun kemarin kita masih bercerita macam mana gangguan-gangguan iblis, macam mana gangguan-gangguan syaitan yang sangat-sangat kuat ketika kita mengalami apa yang namanya siratul maut. Maka kita ambil, kita ulang balik apa yang Syekh Islam Ibn Taymiyah menyebut bahawa syaitan paling bersemangat memujuk manusia ketika waktu kematiannya, kerana waktu itu merupakan waktu krisis. Waktu kita dalam keadaan sesak, dalam keadaan celaru, dalam keadaan tidak berdaya, dalam keadaan kita tidak mampu mengurus diri dengan baik. Okay, berdasarkan hadis yang disebut dalam kitab sahih, perbuatan-perbuatan tentu oleh perbuatan penutup. Nabi bersabda, okay, sesungguhnya seorang hamba, seorang hamba terus berbuat dengan amalan ahli syurga sehingga jarak antaranya dengan syurga hanya sehasta. Namun kitab di Lauh Mahfuz telah menetapkan sesuatu yang lain baginya sehingga dia melakukan amalan ahli neraka. Kalau mengikut di Lauh Mahfuz, dia menjalankan ahli syurga. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okey, mudah-mudahan kita diberi kesempatan untuk bersama. Bahkan Lauh Mahfuz telah menetapkan sesuatu yang lain baginya sehingga dia melakukan amalan ahli neraka, lalu dia pun masuk ke neraka. Dan sesungguhnya seseorang hamba terus berbuat dengan amalan ahli neraka sehingga jarak antaranya dengan neraka hanya sehasta. Ini cerita macam mana kita ni di Lauh Mahfuz ceritanya lain tapi yang kita buat lain sebab kita tak tahu apa yang ditulis dalam Lauh Mahfuz. Okey. Namun kita katakan, namun kitab di Lauh Mahfuz telah menetapkan satu yang lain baginya sehingga dia melakukan amalan ahli syurga lalu dia pun masuk ke syurga. Maknanya sekali lagi kita nak bangun kekuatan. Minta maaf banyak, Umi baru sampai, kelang kabut juga sikit. Maknanya apa yang telah dituliskan oleh Allah dalam Lauh Mahfuz itu merupakan satu rezeki, satu nikmat, satu hadiah. Kalau dia melukiskan yang baik dan kita melakukan yang baik, sangatlah bahagia. Tapi kalau ditakdirkan yang ditulisnya baik tapi kita melakukan kejahatan, tapi dengan izin Allah kita diberi kesempatan, diberi pertolongan, akhirnya kita bertaubat semula dan mampu untuk melakukan perbuatan baik dan akhirnya dipilih Allah untuk masuk ke syurga. InsyaAllah. Sebab itu tidak ada orang yang tidak salah, tidak ada orang yang tidak cacat dari segi amalnya. Namun begitu kita merasa bahawa kekuatan yang nak dibangun ialah bahawa kita terus sentiasa bertaubat. Sebab itu kita kata kekuatan bertaubat tidak ada masanya, tidak ada ruang. Terus-terus diberi ruang dan kesempatan sehingga nyawa masuk ke halkum. Karena itu diriwayatkan bahawa syaitan paling bersemangat. Syaitan paling bersemangat memujuk anak Adam saat kematian. Sangat-sangat. Syaitan berkata kepada pembantu-pembantunya, jangan terlewatkan olehmu
Karena jika kamu tidak berhasil, maka kamu tidak boleh mengawasi lagi untuk selama-lamanya. Diugut semua penolong-penolong syaitan itu supaya terus berusaha tanpa putus asa untuk menakluki ataupun untuk mengubah keyakinan orang-orang yang sedang dalam nazak tadi supaya dia boleh menyebut nama Yahudi atau nama Tuhan Nasrani. Ini kekuatan. Sebab itu sekali lagi pesanan Nabi, kalau mak tengah nazak, mak tengah sakit, jangan tinggalkan sendirian. Tapi banyak yang terjadi ketika beramai-ramai, kemudian kita terlelap, kemudian mak berangkat. Ini pun banyak juga. Kata masuk jiran mi kat depan tu, dia kata dia yang jaga isterinya terus sampai pukul 2 dia terlelap. Dan ketika dia bangun balik pukul 4, dia dapati isterinya sudah tidak bernyawa lagi. Maka ada macam-macam cara. Sebab itu kita jangan harap orang. Kalau boleh kita nak minta dari sekarang. Ya Allah, Tuhanku, mudahkan urusan Sakaratul Maut aku, ya Allah. Dan mudahkan aku, jadikan aku dapat pilihan untuk mati husnul khatimah. Ini kekuatan dan pesanan yang meminta pada semua orang. Waalaikumsalam pada semua hafizah dan zairin. Dan yang lain-lain juga yang telah memberi salam yang tak sempat diucapkan. Maka pada Umi ingatkan bahawa syaitan itu sentiasa bersama kita. Dia di atas, di bawah, di kiri, di kanan, depan dan belakang. Kalau kita siapa ada di depan, kita tak tahu. Syaitan tu boleh dalam bentuk manusia. Dan boleh dalam bentuk kawan, boleh dalam bentuk keluarga, boleh dalam bentuk macam-macam. Okay, sebab itu kita kata syaitan itu mungkin bukan syaitan yang sebenar. Tapi syaitan yang dijelmakan dalam bentuk kawan, dalam bentuk sahabat, dalam bentuk anak, dalam bentuk keluarga. Yang mampu memujuk kita, yang mampu mengubah kita. Terima kasih Anissa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak sedarkan. Nak sedar dari sekarang, dari keadaan kita tak sakit. Kalau kita dah sakit tu memang sakit lah. Kita memang dalam keadaan lemah dan sebagainya. Dan sangat mudahlah untuk kita dihayun-hayun. Sangat mudahlah untuk kita dibuat macam-macam, dimacam-macamkan oleh syaitan. Maka sekali lagi kita nak bangun kekuatan yang penting ialah bagaimana mengukuhkan balik kekuatan kita supaya kita benar-benar tidak tergelincir dan kita tidak putus asa dan kita tidak keberatan. Banyak. Nombor kita kata tidak berputus asa untuk berjuang ketika kita dihayun oleh syaitan. Kita minta kalau siapa-siapa yang ada di keliling kita terus mentalkinkan kita dengan la ilaha illallah. Okay, ini kita kata kekuatan-kekuatan yang nak dibangun mudah-mudahan. Okay, alhamdulillah sempat hadir, ya Allah. Syukur alhamdulillah ini majlis yang Allah izinkan. Dan Allah lah yang pilih siapa yang sebenarnya mampu, siapa yang sebenarnya sempat. Okay. Jadi sekali lagi, okay, one safinas rich. Okay, alhamdulillah, mudah-mudahan kita diberi keberkatan. Kemudian kita kata bagaimana agaknya kita nak menguatkan, meneguhkan pendirian. Kalau imam besar, Imam Ahmad juga digoda oleh syaitan ataupun digoda oleh iblis. Ketika dalam keadaan nazak, apalah lagi kita yang tak banyak ilmu ni. Kalau Imam Ahmad dah menghafal apa kita kata hadis Nabi ni ribu-ribu. Kita ni tak tahulah ratus, belum puluh, belum. Okey. Maka kita kata Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, macam mana nak kukuhkan? Macam mana kita nak meneguhkan pendirian kita? Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Kita apa yang kata Tuhan dia ialah Allah. Kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka. Artinya tak boleh ngaku-ngaku pakai bibir. Tak boleh ngaku-ngaku saja. Maka malaikat, kalau mereka sudah kata meneguhkan pendirian, mereka akan meneguh pendirian mereka. Maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, jangan kamu takut dan jangan kamu bersedih. Kita nak kukuhkan keyakinan kita, kekuatan kita. Kita faham, kita yakin, kita tahu bahawa malaikat akan datang. Kalau kita kata Tuhan kami adalah Allah, maka pastinya malaikat akan datang bantu kita. Untuk mengatakan jangan kamu takut dan jangan kamu sedih. Dan bergembiralah mereka dengan syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Artinya kita kata orang yang mentaati Allah, orang yang beriman, orang yang mengaku,
Tuhan Allah adalah Tuhannya, maka Allah menyediakan. Mengaku saja tapi tidak menunjukkan bukti dalam amalan, dalam perbuatan, dalam kehidupan, dalam makan minum, dalam cari rezeki, dalam pergaulan, maknanya kosong. Allah tidak terima apa yang pengakuan-pengakuan yang diakui tapi tidak diikuti. Tidak diikuti dengan amalan bukti-bukti yang benar. Okey? Kemudian kita kata kalau mereka sudah membuktikan, maka kita kata malaikat akan datang mengatakan kamu jangan takut. Kamu jangan takut dan jangan merasa sedih. Dan bergembiralah mereka dengan syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Artinya kita kata siapa saja yang sudah mentaati Allah, sudah membuktikan bahawa dia mencintai Allah, sudah mentaatinya, sudah menerima semua pemerintahan dan pentadbiran, sudah menerima semua nasib dan takdir yang diberikan, sudah menerima rezeki yang diberikan, sudah menerima penderitaan yang diberikan, sudah bersandar hanya kepada Allah, sudah mengharap hanya kepada Allah, maka Allah sediakan syurga. Kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Maknanya kita nak minta perlindungan Allah bukan saja ketika di akhirat, tapi juga ketika masih di dunia. Siti Aisyah, waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi kebahagiaan. Kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat, dan di dalamnya kamu memperoleh apa saja yang kamu inginkan. Siapa yang selalu mendapat apa yang dia impikan, maknanya kalau dia mentaati Allah, maka itu adalah merupakan kurniaan-kurniaan yang Allah bagi. Kalau dia tidak menti Allah tapi dia dapat apa yang dia nak, kita bimbang takut-takut itu istidrat, bukan rezeki. Ataupun kita kata pukulan-pukulan dari Allah yang nak membuat kita semakin jauh dari Allah. Okey. Kemudian kita kata di dalamnya sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Makna kita kata kita dapat apa yang kita niatkan, kita dapat apa yang kita impikan. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Kalau kita sudah meyakini bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, hidup dan mati aku kerana Allah, aku menerima semua takdir Allah, aku menerima semua perintah dan peraturan Allah, aku tidak lagi melawan Allah, bermakna dia sudah layak untuk dapat syurga. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tadi dalam surah Al-Fusilat ayat 30 hingga ayat 32. Okey. Sekarang ni kita melihat Allah pula juga berfirman sekali lagi, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka. Okey, artinya meneguhkan pendirian maknanya kita membuktikan bahawa kita memang percaya bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Tidak ada tempat menyerah selain Allah, tidak ada tempat minta selain Allah, tidak ada tempat mengharap selain Allah, tidak ada tempat bersandar selain Allah. Kita terima semua takdir Allah, kita terima semua rezeki Allah, kita taat semua perintah Allah, kita tinggal semua larangan Allah. Ini yang kita kata taat. Mereka yang melakukan ikhlas dalam akidah. Ikhlas dalam akidah maknanya kita menerima Islam dalam sepenuhnya, dengan penuh jasad dan jiwa, membuktikannya dengan perbuatan. Okey? Sesuai dengan apa yang disyariatkan kepada mereka, dan mereka tetap dengan pendirian itu sampai mereka menghadap Allah. Sebab itu sekali lagi, angkat balik 2 kalimah syahadah sampai mengalir dalam darah. Angkat balik 2 kalimah syahadah sehingga dia menjadi sebahagian dari kekuatan untuk kita memburu cita-cita. Jangan sampai ada yang berlanggar dengan 2 kalimah syahadah kita. Kalau kita mengaku tiada Tuhan melainkan Allah, tapi kita langgar peraturan-peraturan Allah, kita langgar semua peringatan Allah, maka bermakna kita sebenarnya bukan mentaati Allah. Kita sebenarnya ikut rasa-rasa kita saja, tapi sebenarnya tidak. Okey. Sebab itu kita kata beribadahnya mesti ikhlas. Okey, terima kasih join. Silakan. Maka kekuatan yang nak dibangunkan ialah kita kata kita harus melakukan semua ibadah kita dengan penuh ikhlas. Penuh ikhlas artinya tidak ada kerana siapa-siapa, tidak ada kerana itu dan ini, tapi juga kerana Allah semata-mata. Okey? Ya. Diriwayatkan oleh Al-Hafiz Abu Ya'la Al-Ya'ya Al-Mahushi dari Anas bin Malik, dia berkata, Rasulullah SAW membaca ayat ini yang ditujukan kepada kami. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka, sesuatu yang dikatakan oleh manusia, namun banyak di antara mereka kemudiannya kufur. Siapa yang mengatakan sampai dia mati, maka berarti dia kukuh dalam pendiriannya itu.
Kalau kita kata kita kuat pendirian, maka kita tidak akan berlaku seleweng dengan Allah. Kita terus menerus daripada hidup sampai mati. Kita tidak membenarkan diri kita terjelebak ataupun tergelincir masuk kepada melakukan apa yang dilakukan oleh orang-orang kafir. Kalau kamu mengikut apa yang dilakukan oleh orang lain daripada agama Allah, bermakna itu kamu adalah sahabat mereka. Daripada Sa'ad bin Imran, dia berkata, aku membaca ayat ini di hadapan Abu Bakar As-Siddiq. Dia berkata mereka itu orang-orang yang terus tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Bila tidak menyekutukan Allah, tidak ada keyakinan ada kuasa lain yang lebih berkuasa dari Allah. Kedua, dia tidak menyekutukan Allah, bermakna dia tidak menyembah selain Allah. Ketiga, dia tidak pernah berharap selain Allah. Dia tidak pernah yakin tidak ada siapa yang boleh selamatkan dia kecuali Allah. Itu yang kita kata yakin seyakin-yakinnya. Okay? Daripada Ibnu Abi Hatim dengan sanadnya dari Ikrimah, dia mengatakan, Ibnu Abbas radhiyallahu anha ditanya, ayat manakah yang di dalam kitabullah yang paling ringan? Ibnu Abbas kata, mana ayat yang paling ringan? Maka firman Allah Ta'ala, mereka mengatakan, Tuhan kami ialah Allah. Kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka dengan terus bersaksi bahawa tiada Tuhan kecuali Allah. Dan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, mereka mengatakan Tuhan kami ialah Allah. Kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka dengan terus melaksanakan kewajipan agama. Ini kekuatan-kekuatan. Jangan ngaku-ngaku kita kata kita taat Allah, kita terima Allah sebagai Tuhan, tapi perbuatannya tidak diikuti. Perintahnya tidak diikuti. Maka ini semuanya akan jadi membazir. Muslim dalam sahihnya dan An-Nasai meriwayatkan dari Sufyan bin Abdullah Saqafi, dia berkata, aku berkata, wahai Rasulullah, katakan satu perkataan tentang Islam kepadaku yang tidak akan aku tanyakan kepada orang lain selainmu. Nabi SAW bersabda, katakanlah aku beriman kepada Allah, kemudian kukuhkanlah dengan pendirianmu. Aku berkata, wahai Rasulullah, hal apakah yang paling kamu takut pada diriku? Rasulullah SAW menjawab, iaitu menjulurkan ridah kemudian bersabda lagi, masa malaikat akan turun kepada mereka. Bila malaikat turun bila kita sedang beribadah ada, sedang maksiat ada, sedang maknanya malaikat turun untuk membantu. Tadi kita dah kata dah, siapa yang mengaku jadi Tuhan melainkan Allah, maka malaikat turun membantu kita supaya mampu mengukuhkan keyakinan kita sampai kita mati. Tidak ada orang yang suruh kita kukuhkan kecuali kita. Tidak ada orang yang nak kukuhkan kecuali dia rasa kurang. Dia rasa jauh dengan Allah, dia rasa sikit dengan Allah, dia rasa tak cukup dengan Allah, dia rasa dengan Allah jauh. Sebab itu sekali lagi tapuklah balik jantung kita, kita rasa Allah jauh ke dekat. Kalau masih rasa jauh, banyak-banyaklah bertasbih, banyak-banyaklah berzikir, banyak-banyaklah bermunajat, banyak-banyaklah bertaubat supaya hati kita didekatkan dengan Allah dan kita merasa tenang dalam keadaan dekat dengan Allah itu. Kemudian Mujahid dan penafsir lain berkata, yakni pada saat kematian, janganlah kamu merasa takut. Kalau orang yang sudah mentaati Allah tadi, kalau dia kata kalau nak mati pun janganlah merasa takut. Okey. Mujahid, Ikrimah dan Zaid bin Aslam berkata, iaitu dari perkara akhirat yang akan mereka hadapi. Dan janganlah kamu merasa sedih tentang urusan dunia yang mereka tinggalkan. Dan bergembiralah kamu dengan memperoleh syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu, yakni para malaikat memberi kabar gembira kepada mereka berupa dihilangkan kejahatan dan diberikan kebaikan. Ini yang kita katakan kadang-kadang sampai ke akhirat Allah tunjukkan dosa kita, tetapi kita akhirnya dapat kesempatan untuk diampun semua dosa. Sebab itu Allah Maha Pengampun, Allah ampun semua dosa, Allah terima semua taubat, Allah angkat semua doa. Maka dengan sebab itu sekali lagi, setiap kali berdoa, panjang ke pendek ke siang ke malam kan, rasakanlah Allah sedang mendengar doa kita. Kita dah rasakanlah doa itu sungguh-sungguh dari hati kita.
Kalau boleh mengalirkan air mata sebagai tanda kesungguhan kita berdoa. Kita mohon kepada Allah apa yang kita doa supaya disampaikan kepada kita. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Diriwayatkan dalam hadis Al-Bara' radhiyallahu anhu, dia berkata, sesungguhnya para malaikat berkata kepada roh orang mukmin, ini yang dah meninggal, keluarlah wahai roh suci yang berada dalam jasad suci. Maknanya kita orang mukmin, kita orang beriman, kita taat pada Allah, kita dipanggil rohnya suci. Jasadnya suci, kamu telah memakmurkan dengan amalan baik, keluarlah menuju ketenteraman, kenikmatan syurga dan Tuhan yang tidak pernah marah kepadamu. Maknanya Allah sangat sebahagia kalau melihat orang bertaubat. Allah sangat mengharapkan orang yang buat salah terus memburu taubat. Ini kekuatan. Sebab kita nak rasa lapang dada, cuci bersih dan sebagainya dengan cara Allah ampun kita. Allah terima taubat kita. Allah angkat doa kita. Maka sekali lagi minat pesan pada semua anak-anak, kalau berdoa jangan tidak serius. Kalau berdoa, kalau boleh kita nak, kalau boleh mengalirkan air mata. Kalau boleh kita nak dalam keadaan yang penuh khusyuk. Kita merasa doa kita itu akan dihijabi Allah. Atau doa kita itu akan diangkat Allah serta mata. Okey? Maka dengan sebab itu kita kata sekali lagi, tolong bangunkan segala kebaikan yang kita ada supaya kita benar-benar mampu diampun oleh Allah. Zaid bin Aslam berkata, para malaikat memberi kabar gembira kepada mereka saat kematiannya. Ini orang beriman. Saat kematian, pada waktu dalam kubur dan ketika dibangkitkan. Maknanya 3 tempat. Malaikat mengembirakan kita ataupun kita kata memberi kabar gembira saat kematian, kemudian saat dikubur dan ketiga saat dibangkitkan. Jadi saat dibangkitkan. 3 saat. Okay, 3 tempat, 3 keadaan. Pendapat ini menggabungkan semua pendapat hal-hal yang baik sekali dan inilah yang terjadi. Firman Allah sekali lagi, kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Allah bagi tahu siap-siap. Akulah pelindung kamu di dunia dan di akhirat. Kalau Allah sudah bagi tahu dia pelindung, mana lagi kita nak berlindung? Kita tidak ada pilihan lain. Okey. Sebab itu orang beriman itu mentaati Allah ini sangat kental. Dia sangat mengusahakan untuk mencari evidence, untuk mencari bukti-bukti bahawa dia sangat mencintai Allah. Dia tidak cukup bersila saja. Dia berusaha untuk membuktikan apa segala ibadah yang dia lakukan bersungguh-sungguh, betapapun beratnya, betapapun susahnya, kerana dia mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya. Maka keyakinan inilah yang nak ditunjangkan ke dalam hati dan perasaan kita supaya kita benar-benar merasa lapang tenang apabila mengingat nama Allah, bila bersandar kepada Allah dan seterusnya kita merasa bahawa kita merupakan hamba-hamba yang sudah diberikan hadiah terbaik oleh Allah sebagaimana yang Allah janjikan. Okey. Sebab itu malaikat berjanji, kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Maknanya, kau nak tahu adanya pertolongan malaikat, jangan tunggu mati. Masa hidup pun malaikat sudah tolong banyak. Okey, ini kekuatan. Malaikat berkata kepada orang mukmin, okey, saat kematian, kami adalah pelindung-pelindungmu atau pembantu-pembantumu. Okey, dalam kehidupan dunia, kami memenuhi keperluan-keperluan mengarahkanmu dan menjagamu sesuai dengan perintah Allah. Maknanya ketika di dunia lagi kita sudah ada penjaganya. Kita ikut cakap penjaga ke tidak? Kita ikut nafsu ke ikut hati? Kita ikut iman ke bukan? Yang dijaga oleh mereka ialah orang-orang yang beriman. Okey, orang-orang yang beriman. Okey, sesuai dengan perintah Allah, demikianlah kami bersamamu dalam kehidupan akhirat. Di dunia malaikat teman kita, di akhirat malaikat teman kita kalau kita baik. Kami menghiburkanmu, melenyapkan kesiapa yang kubur. Ini apa pertolongan-pertolongan apa kita kata malaikat. Melenyapkan kesiapan kubur dan ketika ditiup sangkakala, okay, kami menjaga keamananmu pada hari kebangkitan dan perhimpunan. Kami menyertaimu melampaui siratul mustaqim, jalan lurus yang terbentang di atas neraka
dan kami menghantarkan kamu sampai ke dalam syurga-syurga yang penuh kenikmatan. Kalau Allah sudah bagi malaikat untuk menjaga kita, malaikat sudah tentukan kamu jaga orang ini dari mati sampai dia masuk syurga. Maka ini di antara nikmat-nikmat pertolongan Allah. Pertolongan jalan lurus kami menghantarmu sampai ke dalam syurga. Okey. Yang penuh kenikmatan. Di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan, yakni di dalam syurga mendapat semua yang kita pilih, yang kamu pilih, sesuatu yang menarik hati dan pandanganmu. Okey, ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Okey. Allah, malaikat sudah jaga kita sejak kita di dunia. Oleh itu tolong jaga Allah, tolong jaga kekuatan, pegang teguh balik. Jadi Tuhan melainkan Allah, aku redha Allah sebagai Tuhan, Nabi sebagai Rasul dan juga Islam sebagai agama. Ini pemegang, okey? Maka Allah sediakan hidangan, Allah sediakan penjaga, Allah sediakan apa lagi? Dan memperoleh pula di dalamnya apa yang kamu minta, yakni apapun yang kamu minta akan kamu dapati. Dan datang di hadapanmu seperti yang kamu pilih. Okay? Sebagai hidangan bagi kamu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dari syurga jadi tetamu syurga pastilah ayah layan the best. Yakni sebagai jamuan pemberian dan kurnia dari zat yang Maha mengampuni dosa-dosa. Maka sekali lagi orang yang tolonglah rajin-rajin bertaubat, kerana taubat itu menentukan kita akan masuk ke syurga atau tidak. Yang Maha Penyayang lagi Maha Penyantun, yang berkenan mengampuni, menutupi, menyayangi dan bersikap lemah lembut kepada kita. Ini modal paling besar yang kita nak angkat. Okay? Maka mana kita nak meneguhkan pegangan kita ketika kita berada di ambang-ambang sakratul maut. Okay, sebab itu sekali lagi jangan tunggu sakit untuk zikir, jangan tunggu susah untuk zikir, jangan tunggu tak ada apa-apa tak baru nak sedekah. Kerana kekuatan kita di pintu syurga yang nama sedekah, pintu solat, pintu puasa, ada pintu ihsan, orang yang sayangkan Allah, ada pintu macam-macam pintu, dan pintu yang biasanya dibuat untuk ahli perniagaan, biasanya pintu yang ketujuh. Okey, ini kekuatan dan ada banyak pintu. Maka kita tempahlah pintu kita dengan puasa, kita tempah pintu kita dengan memaafkan orang, dengan buat baik dan sebagainya. Okey. Yakni sebagai jamuan, pemberian dan kurnia dari Allah, dari zat yang Maha mengampuni dosa-dosamu, yang Maha Penyayang lagi Maha Penyantun, yang berkenan mengampuni, menutupi, menyayangi dan bersikap lemah lembut kepada kita. Siapa nak dilayan Allah dalam keadaan lemah lembut, tolong bangun jiwa lemah lembut di kalangan kita. Di rumah, baik dengan anak ke, dengan isteri, dengan orang pejabat, dengan majikan dan dengan siapa saja. Sebab lembut itu modal besar. Okay? Sebab itu kita kata kalau nak lembut, kita nak kena santun. Kita nak santun, kita nak istiqamah. Kalau kita nak istiqamah, kita mesti beradab sepenuhnya. Sepenuhnya. Okay? Sebab itu baru kita kata, kalau Allah berjanji akan berlemah lembut dengan kita, dari sekarang kita nak sikap lemah lembut tu menjadi milik kita. Dia tak boleh datang sendiri-sendiri. Dia tak boleh tiba-tiba. Okay? Sebab itu sekali lagi, mari kita sama-sama melihat ke dalam diri sejauh mana kukuhnya hubungan kita dengan Allah, sejauh mana kita taatnya dengan Allah, sejauh mana kita mampu untuk buat baik kerana Allah, dan yang paling utama, bagaimana untuk menghadapi kematian-kematian yang sedang kita bicarakan ini. Semua kes ini adalah kes orang-orang yang sudah pun berada di dalam keadaan nazak. Bila kita kata berada dalam keadaan nazak, bermakna mereka sangat perlukan pertolongan kita. Pertolongan kita adalah pertolongan yang sangat mahal harganya. Dan mereka sangat mengharapkan pertolongan kita, doa kita, Quran kita dan hadiah-hadiah lainnya. Sedekah kita dan sebagainya. Okay? Sebab itu kita kata Allah bukan saja mengampuni,
Tetapi Allah menutupi semua dosa, kemudian Allah menyayangi. Maknanya cairlah semua dosa-dosa yang ada. Kemudian Allah bersikap lemah. Jadi ini kekuatan-kekuatan yang kena angkat. Mudah-mudahan kita merupakan orang yang sentiasa berada dalam keadaan mengukuhkan diri, mengukuhkan hubungan kepada Allah. Mengukuhkan hubungan kepada Allah bermakna melakukan semua ibadah yang kita mampu, meninggalkan apa saja kesulitan, apa saja larangan-larangan Allah sebaik-baiknya. Bukan sekadar mampu. Kalau buat baik boleh sekadar mampu. Tapi kalau tinggal yang jahat, tinggal secara total. Kalau ini mampu diangkat, mimpi mampu dibangunkan, bermakna andalah orang yang disebut sebagai orang yang sudah menghuni syurga dan diberikan kemudahan, 1001 kemudahan. Apa saja yang kamu impikan, ini kekuatan yang nak diangkat. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama melihat ke dalam diri bahawa kematian itu ada di mana-mana. Kematian itu sangat dekat. Kematian itu akan mendorong kita, ingat mati mendorong kita untuk jadi orang yang paling rajin. Orang yang paling kukuh keyakinannya dan orang yang paling bahagia melakukan kebaikan-kebaikan setelah dia tahu dia sudah beransur ruang kepada di ambang-ambang kematian. Okey, itu sebahagian daripada perjalanan jasad. Kemudian kita tengok, alamak dah tak ada masa. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak. Minta maaf atas hati yang Muhammad. Tidak minta maaf atas yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah. Yang tak cantik atas kelemahan oleh sendiri. Sekali lagi terima kasih. Sabariah. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan oleh Allah untuk berjumpa lagi insya-Allah. Dan jangan lupa kita masih ada tabung sembang petang yang mengharapkan pertolongan-pertolongan tuan-tuan untuk dipanjangkan kepada mereka-mereka yang sangat memerlukan. Maka bagilah walaupun RM1, walaupun RM10. Tidak perlu jumlah besar-besar, berapa yang ada. Mudah-mudahan derma kita, ibadah kita, sedekah kita akan jadi sebahagian dari sebab kita layak masuk mengetuk pintu syurga yang namanya pintu sedekah. InsyaAllah. Jadi sekali lagi, jangan lupa menderma kepada tabung sembang petang. Untuk kita memanjangkan jihad kita untuk berjuang mencari redha Allah dan akhirnya layak dipilih untuk masuk menemui atau menemani buraknya Rasulullah. Ini kekuatan. Itu menunjukkan kita kata kita nak kuat. Kita nak kuat sebagaimana kuatnya malaikat-malaikat. Macam mana kuatnya kita meyakini bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Maka dengan sebab itu sekali lagi bangun kekuatan kita bahawa mengukuhkan keyakinan kepada Allah harus dilakukan setiap saat. Setiap saat, setiap ketika. Bukan tunggu sakit, bukan tunggu sesak, bukan tunggu tak sempat. Okay? Nur Bismi juga turut bersama walaupun dah dekat habis. Mudah-mudahan kekuatan-kekuatan ini akan membangun keteguhan jiwa. Sebab itu sekali lagi 2 kalimah syahadat itu mesti mengalir dalam darah. Artinya kita merasa sangat-sangat bahawa kita adalah hamba Allah dan merasa sangat beruntung sebagai hamba Allah dan berusaha untuk layak diterima Allah sebagai hamba yang diredai. Sebab itu kita kata kita nak mengangkat kekuatan. Beribadah semata-mata kerana Allah. Beribadah dengan ikhlas. Beribadah kerana mengharapkan redha Allah. Mengharapkan syurga Allah. Hingga daripada kita sihat, daripada kita muda sampai kita tua, daripada kita sihat sampai kita sakit. Mudah-mudahan sakratul maut kita dijaga, dikelilingi oleh malaikat-malaikat atas kebaikan-kebaikan yang kita sudah lakukan. Kerana sudah dijanjikan tadi, orang-orang yang mengukuhkan keyakinannya kepada Allah dilindung oleh malaikat, diberi kesempatan, diberi perlindungan. Kemudian kita kata Allah memudahkan urusan, ditutup, diampun semua dosa, menutup di semua kesalahan dan juga menyayangi serta bersikap lemah lembut kepada kita. Untuk itu mari kita belajar berlemah lembut dengan semua orang dalam apa keadaan sekalipun. Jadi sekali lagi sampai di sini dulu. Mudah-mudahan kita diberi rahmat, hidayah, taufik untuk kita terus lagi meneruskan sembang petang kita di masa-masa akan datang. Maka sekali lagi menyusun 10 jari, mohon ampun dan maaf anda kata ada yang tak kena di mata dan di hati.
Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik ada kelemahan diri sendiri. Jadi sekali lagi, mudah-mudahan kita istiqomah dalam beramal, istiqomah dalam mencari ilmu, dan istiqomah untuk berjumpa Allah. Kematian itu dekat, kematian tidak menunggu tua, kematian tidak menunggu sakit. Mudah-mudahan kita sentiasa bersedia, sebagaimana bersedianya, sebagaimana bersiapnya orang-orang yang akan mengerjakan haji. Orang yang nak mengerjakan haji, siang malam dia ingat dia nak buat haji. Dia nak siap bekal, dia nak siap bekal. Macam itulah kita, bila ingat mati, kita berhempas pulas untuk menyediakan bekal-bekal. Mudah-mudahan kita layak untuk diterima Allah sebagai calon-calon husnul khatimah, insyaAllah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar. Terima kasih.